дуьнен чохь догӀун гуш долу сурт ду догӀун, тӀаккха кхийдина нана йилхина яц боху вай дас догӀун. Ма бехк латин Ӏумар дика варла догӀун. Комментарийш догӀун. Баркалла, Дела реза хуьлда. ТӀаккха кхийдина догӀун нана йилхина яц олуш ду-кх вай догӀун. ТӀаккха тахана вай еш йолу мераш догӀун. Цхьа жёсткий мераш ца хеташ догӀун, соседний регионашкахь иштта дац, вай долчохь иштта ду бохуш догӀун, хабарш догӀун распространяться деш, наоборот догӀун, Дела догӀун, пайхамар заманахь дуьйна, Делан салам-маршалла догӀун, хилларг ду-кх хӀара догӀун деш дерг догӀун, хӀара доцуш ца хилча йиш йоцург ду-кх хӀара вай тахана деш дерг аьлла догӀун, тӀаккха и цуьнца догӀун динций, тӀаккха массо а догӀун дуьненан юкъахь йолуш йолу догӀун ситуацияций догӀун, тӀаккха и догӀун йиш йоцуш дерг ду-кх дан ца дича вай деш дерг аьлла, цунах кхетам хилла сецча кхана хуур ду шуна дас догӀун. Кхана хуур ду шуна вай баккъалла вай нийса хиллай, баккъалла догӀун вай динарг догӀун, тӀаккха догӀун нийса дина хиллай догӀун. Тахана догӀун тхуна атта дара шуна догӀун, кхечахьа догӀун, цхьаболчу меттехь санна догӀун, температура юьсу, нет температуры, значит, поезжай домой аьлла догӀун. Ну, тхан догӀун и дан йиш яц, Далла хьалха дан йиш яц, тхан догӀун уггаре хьалха. ХӀунда аьлча и ша дерриге довза а дойуш, и хаа а хаьаш, нохчийн къам далийта йиш яц, и дайта йиш яц догӀун, и дойтар дац, нохчийн къам дойтар дац, нохчийн къам догӀун дохуьйтур ду, нохчийн къам догӀун дин лардеш, гӀиллакх лардеш, закон лардеш догӀун, на правовой пространстве дехар ду аьлла догӀун, болен бу Ахьмад-Хьаьжин некъ догӀун. Тахана вайн тӀеэцнарг догӀун хала киртиг ю, делахь вай карахь ю-кх догӀун. Хьан Дала догӀун, Дела вай зуьйш ву аьлла дог тешаш ду вай, и вайна тӀедиллина-кх Дала, иза бале хьалха довлар догӀун. Уггаре хьалха суннат лардарца догӀун, вай ларделчхьана догӀун, вайгахь хӀунда ду и? Вай гӀовши тӀетта а ца доьдуш, и цамгар ерг догӀун, юкъахь лела а ца лоьлуш, сацийчхьана, и цамгар догӀун, дӀаелаш ю догӀун, юкъара догӀун. ТӀаккха догӀун, Дала тӀаккха догӀун, вайга боху, ас хӀинца сайга Ӏеламчу наха, бусалба динан, ас хӀинца ахь вывод йича догӀун, хьай, цуьнан Дала вайга ларло, Дала юха ву цкъа вай зуьйш. ТӀаккха и вай олу, вай бусалба ду вай догӀун, мы все догӀун. Аха догӀун, верующие мусульмане, нам ничего не страшно догӀун. Конечно, не страшно догӀун. Вал цхьанне ца делахь велча догӀун, алхьамдулиллахӀ догӀун, хьай безаш яцина хӀара ву-кх догӀун, хӀокху дуьнен тӀехь хьуна угги дукха веза везаш верг догӀун. Дела, пайхамар Дела салам-маршалла, эвлаяаш догӀун, хьан гергара нах бу догӀун, хьо цаьрца дӀакхетар ву-кх догӀун, валаза бу ца волий хаьа вайна. Делахь догӀун, Дала дуьнен чохь даха кхоьллина ма дай вай догӀун, даха вайга ле ма ца боху, хьо вер Дала дакъаза валар ду ма боху догӀун. Ахь стаг вер догӀун, бехк боцуш стаг вер догӀун, хьо дакъаза валар ду бохуш хилчи, ахь тахана хьой бахьана долуш тысячи, догӀун, миллионами нахана ахь тахана зулам доккхуш хилчи, ахь и вуьйш хилчи, ахь ге топ йоллан, топ тоьхна и вийчи догӀун, или бомба эккхийтина вийчи, ахь ле ван и вирус заразить йина, хьой лар ца валар бахьана долуш, хьайн доьзал лар ца балар бахьана долуш, ахь догӀун, иза дичи догӀун, цунах цхьаьлли цхьа догӀун, цунах догӀун, башхалла яц аьлла хета суна, дино догӀун, хӀун боху хууш дерг догӀун, Ӏеламчу наха догӀун, дуьйцур ду вай, муфти ву, муфтига вай догӀун, тӀаьххьарш догӀун, вай васа дийцинчун тӀе догӀун, дино хӀун боху олуш догӀун, тӀаккха хӀун дан деза олуш догӀун, цуьнан вистхилар ву. Суна лаьрга догӀун, суна вай къам догӀун, лардар ду. ХӀара къам лардеш, Ӏедал балахь болуш болуш нах а догӀун, тӀаккха шайн белхаш догӀун, ца бича ца болуш болу нах дӀабуьйш боцуш, гӀовтташ боцуш, тхо даимана гӀовшийн связехь долуш, хӀора чу вогӀуш волу стаг ларвеш, ара вогӀуш волу стаг ларвеш, къахьоьгуш ду. ТӀаккха иза сов догӀун, вай цӀера дӀабахана нах бу вай догӀун, вай догӀун рейсаш кӀезиг ярий, тӀаккха иштта дарий, вай и хӀунда дина ду вай догӀун, нах догӀун, дӀахехлуш, хехлуш, ца хехлуш, догӀун, гӀуллакх долуш доцуш ца хехбалийтархьама. Тахана вай дӀабахана, дӀабахана нах буй, Москвахь хир уьш, Петербургахь хилча уьш башхалла яц, вай уьш цӀа ван аьтто боцчунна, вай царна билет эцна, уьш цӀа балор бу, дан сан цига хьадогӀуш кема дац, кема лаьцна кема дайтина цӀа балор бу. Ну, цӀа балийначул тӀаьхьа шайн 14 дней карантин царна строго соблюдать ян езар ю. ХӀинца вай хӀокху кема догӀун, сацийча догӀун, Ингушетия вукхахьа вала догӀун, къайлах-къулах цӀа оьхуш бу. ХӀей, дукха дахарш. Аша тахана цӀа а даьхкина, цигахь аша хӀун лелийна а ца хьожуш, шу карантине а ца доьлхуш, аша деш хилчи, шу шаьш дайъина а ца Ӏаш, шайн дай-наной бойур бу аша догӀун. Иза догӀун, только что догӀун, министр догӀун, здравоохранения боху 82 догӀун, шо долуш йолу догӀун, къена зуда догӀун, уже догӀун, тяжёлый ю и дац, вот-вот догӀун, Дала цуьнан маршалла дойла, яла там болуш ю догӀун, предсмертный догӀун, ситуация у неё дац догӀун. И мичара яц цуьнан болезнь, цуьнан йоӀ цуьнан контакт дина, цо Европе цӀа еана йолуш йолу, контактировал со своей дочкой догӀун. Вот спроси у этой догӀун, дочки догӀун, ты убила бы, задушила бы свою мать догӀун. Она: «О, вы что, с ума сошли?» дон. Ма ду кхидӀа. Ну, она, получается, из-за неосторожности душит свою мать, дон, и может убить, дон, это свою мать, дон. Цундела мы должны с пониманием относиться, да, кхидӀа, дон. Аса боху, и сан лелаш болчу нахе, дон, сан къомаца, дон, шуьга бегаш ца байтархьама, жёсткий мераш ю, дон, арадаьккхина эскар ду, шен гӀуллакхе воьдуш ву, больнице воьдуш ву, понимаем, продовольствие эца воьдуш ву, понимаем, необходимо, шен балха воьдуш ву, лор валахь, МЧС белла валахь, ваьжа билгалдаьккхина. Мы понимаем, царна зелёный ю, продукт питания чу йохьуш буй, царна зелёный ю, дон, цхьа, дон, царна наоборот, дон, сопровождать бийр бу, доставить бийр бу, массо а агӀо йийр ю, цара аьтто бацахь, аьтто бийр бу, цара, дон, са йолуш яцахь, церан зе, дон, меттий хӀоттор ду. ТӀаккха аса, дон, нохчийн къоме аса шу мацалла долуьйтур дац шуна аьлла, аса баккъалла а бакъдолуш, дон, аьлчи, хӀинца уже нах, дон, мэри города, районаш телефонаш ечу тхуна, дон, хӀуй хуш даийтахь тхуна, тхуна чипсаш яийтахь тхуна, тхуна хӀун яданаш яийтахь, тхан хӀара чекхъяьлла, тхуна чипсаш еза, тхуна хӀун яданаш еза бохуш, и даьстам даьккхина Ӏаш бу. Тахана аша, дон, продукташ эца а эца, вай рынкаш забиты продуктами, продовольствие, дон, необходимо йолуш йолу, дон, для жизни, дон. Массо а хӀума, цхьа а хӀума йоцуш, кхо бутт хьалха хилларг, тахана шайриш йош ю, дон. Мехаш незначительно бен, дон, вайн дуьнен чу хууш вайн доллар, дон, мах, дон, хьалабаьлла, нефть мах охьабаьлла, дон, из-за этого, дон, зиммал скачок хилар бен кхин цхьа а хӀума дац, дон. Кхин мехаш а, кхин даккхий галдаьлла хӀума дац, дон. Цундела, дон, вай хӀун дан дезаш ду? Вай кхета дезаш ду. Нагахь сан кхеташ волчу кхетавор ву дац, дон. Вай, дон, он ядинчу Чечне, дон, принято жёсткие меры бохуш, дон, некоторые стараются преподнести это, дон, в плохом свете, а некоторые, большинство, 99% люди говорят, если бы у нас принимали бы такие меры, дон, бохуш, есть, мне пишут тысячи, тысячи, тысячи в соцсетях комментарии, дон, даже вот Ахмед Дудаев, дон, к ним обращаются, дон, вот, вам хорошо, у вас такие меры принимали, вот телевидение, дон, работает, горячая, дон, линия есть, вот, на любой звонок отвечают, меры принимают, бохуш, дон, вот даже вай, дон, другие регионы нам, дон, жители других регионов нам говорят слова благодарности, дон. Цундела вот тахана, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, Дела реза хила шуна чохь Ӏаш болчаьрга, дон. Тахана ша верриг ехаза чохь ву. Некъашкахь паргӀат ду. Вай, ас боху, Делан уран, йиш ялар, дон, цхьа хьан ца воьдуш, паргӀат чохь хьан дац, дон. ХӀокху тхойца хьара прямой эфире хьоьжуш Ӏаш, дон, сатуьйсуш Ӏаш ду-кх, паргӀат доьзалчий чохь хьан йиш ялар, дон, хьайн беша а ваьлла, хьайн, дон, метиг а тухуш, асар а деш, дӀа а юьйш, дон, хьайн, дон, бежане а хьоьжуш, дон. ПаргӀат, дон, хан ялар вай, да, виса, дӀадийша йиш мукъане елахьара вай, дон, хьалхийта йиш мукъане далахьара вай бохуш, дон. Ас боху, Делан уран, сатуьйсуш ма ду дац, дон. БӀаьргаш бистина, дон, къаьркъа бина арадойла санна, дон, эхь-чул, дон. Если вы видели вчера на прямом эфире нашего министра здравоохранения, он не мог микрофон держать, дон. Нет хорошей жизни, дон, кхидӀа. Вот даже Рита, дон, Роспотребнадзор, дон, вот только говорит, дон, если она не сойдёт с ума, дон, идти прямой эфир, да, если она не сойдёт с ума, то это хвала Всевышнему, дон, кхидӀа, дон. Массо а боху, дӀабуьйш боху, ша берриге массо а хӀума деш ду шуна. Аша сагатдан оьшуш дацара, аша цхьана а хӀуманна са ца гатдеш, шу чохь Ӏара. Кхин цхьа а оха шуна хӀума оьшуш долуш дац шуна. Тахана шуна яамаш цӀа кхоьхьуш, дон, чипсаш яц тхуна, хуш да бохучаьрга, дон, ма леладе осал хӀумаш, дон. Ас шуьга дӀабоху. Нохчийчуьра рицкъ кхача а дина, дон, ас шу маца долуьйтур дац. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, дон. Цхьана шарахь, цхьана а метте чу продукт ца йиъчи Нохчийчохь, дон, паргӀат вайн продукт ю, тӀейогӀуш хаза тӀеэцна бӀаьсте ю, дон, гой шу, дон, массо а метте хьайна доккхуш, массо а метте хаза доккхуш заз ду, шорта оьбаш бу, дон. Вай ма Ӏийна, дон, Ӏеш, хьечаш, кхораш, наьрс, помидор хӀу чу юьллу, дон, шарахь, дон, Ӏай уьш яа юуш, дон, 10 тӀоьрмиг дан ма шекар, дон, хӀун яа дина тӀоьрмиг, цхьа тӀоьрмиг шекар, рис эцча, дон, цунах даккхий дуьйш Ӏийр ма ду вай, дин шаре долуш, дон. А хӀинца, дон, ша верриге, дон, ас боху, вайн тӀе рицкъ даллалц, дон, кхин цхьа а дас чу рицкъ ца диъчи, дон, вайгахь рицкъ лу дан, дон. Вайгахь тахана йоцуш хӀу ю вайн проблемный вопрос у нас, это медицинский, дон, направление. Мы не ждали, дон, и Россия, и мир не ждала, дон, этот вирус, дон. Вай, дон, ещё вайн, как это, дыхательный, ИВЛ. Аппарат искусственной вентиляции. Да, да, и аппарат искусственной вентиляции лёгких. Вот уьш у нас нехватка, дон. Если больше 207 человек заболеет, дон, если будет надобность, у нас уже проблема, дон. Тхуна шу гӀо хир дац, тӀаккха иза тхуна, иза хала ду, дон. Тхан гӀо далахьара, дон. Массо а хӀума далахьара, дерриг дина тысяча с лишним, дон, коек. Массо а для карантин мест, дон, определили, дон, общежитие тайина. Царна чохь шайга условия шеш. Уже, дон, внебюджетные миллиарды денег привлекли, дон. Вот где-то пишут, там миллиардер там обещал дать, дон, 10 миллионов рублей закупить.